Hola, ¿qué tal, estimados estudiantes, estimados seguidores, gente que tiene ganas de aprender mecánica para motocicletas? Hace aproximadamente un año dejé de realizar el curso de mecánica gratis para motocicletas. Tuvo un buen éxito, muchísimas personas lo vieron, muchísimas personas aprendieron y me pidieron que siguiera con eso. Pero lamentablemente por falta de recursos no pude continuar, pero bueno, ya pasó un año, ya tenemos los recursos suficientes, el equipo suficiente para continuar con el curso y que todos ustedes aprendan mecánica para motocicletas. Y lo más importante, que no se dejen engañar por mecánicos que a veces pues quieren un poquito más de dinero y les dan mala información para asustarlos. Muy bien, ustedes ya saben a qué me refiero. Bien, pues vamos a comenzar, vamos a retomar este curso nuevamente desde cero. Entonces ya estoy preparado, ya estoy equipado, esta es una pequeña introducción. Pero antes de comenzar con esta primera lección, quiero dejarles algo bien claro. Estos videos yo no los hago con fines de lucro. No les voy a decir la información a medias y les voy a vender la otra información por aparte. Hey, ven, mándenme un mensaje por un link y les voy a vender el curso completo para que ustedes aprendan. No es necesario. La información es gratis, la información es libre, está en YouTube, está en Internet, está en todos lados. Lo único que yo hago es recopilar esa información, aprenderla, estudiarla y transmitirla a ustedes de una manera que sea fácil de comprender, como yo la entiendo más que nada. Entonces yo con mis palabras voy a hacerles a ustedes entender cómo funciona pues la motocicleta, todo lo referente a la mecánica. Ahora, como hago estos videos sin fines de lucro, lo que a mí más me interesaría, hay muchas personas que me decían, oye, haces buen contenido, déjame hacerte una donación, déjate mando algo, déjate mando lo otro, déjate mando lo otro. Yo les agradezco a todas esas personas que apoyan, pero la manera más grande de apoyarme es suscribiéndose al canal. Porque si ustedes se suscriben a este tipo de contenido que ustedes van a ver, le va a llegar a muchísimas personas que quieren aprender. Entonces, entre más comunidad haya en este canal, más personas este tipo de videos, mi contenido puede alcanzar. Y eso para mí sería genial. Entonces, pues vamos a comenzar. En esta serie de videos vamos a hablar sobre motores 125, 150, 250. El cilindraje puede variar. Vamos a hablar sobre motores automáticos, motores semiautomáticos, motores estándar y motores, ya vamos a hablar de eso, sería como otro apartado. Motores con cadena de distribución, motores sin cadena de distribución. Vamos a abarcar todos los motores pequeños al principio, muy bien. Vamos a explicar las diferencias. Por ejemplo, en un motor estándar, que es el motor más utilizado, ¿qué es lo que normalmente nosotros hacemos? Presionamos el embrague, metemos velocidad y comenzamos a acelerar. En un motor semiautomático, nada más hay que cambiar de velocidad y acelerar. No necesitamos el embrague porque esa acción de activar el embrague se activa automáticamente cuando tú cambias de velocidad. Y en un motor 100% automático, lo único que tú vas a hacer es acelerar la motocicleta y esta va a funcionar. Bien, una vez explicado eso, es como la introducción, vamos a brincarnos a los motores más grandes. Vamos a ver motores de 2 pistones, motores de 3 pistones, motores de 4 pistones o cilindros, como quieran llamarles. Vamos a ver motores grandes, motores chicos, de todos los motores que pueden haber. Les voy a hacer el curso tan extenso que ustedes van a terminar con un aprendizaje, un conocimiento increíble. Ahora van a decir, oye, tú estás chavo o a lo mejor no tienes mucha experiencia en motores grandes. Yo les voy a decir, exacto, yo no tengo mucha experiencia con motores grandes, pero no necesito tenerla, porque hay personas que sí la tienen. Cuento con apoyo de personas que son los mejores técnicos de la empresa Honda, de la empresa Suzuki, que me van a apoyar a hacer esta serie de videos. Entonces, cualquier duda que yo tenga, yo me voy a comunicar con ellos me van a aclarar esa duda y yo les puedo dar a ustedes una información correcta. Es por eso que la información que van a ver aquí les va a ayudar bastante, va a ser información útil y que realmente les va a servir en la vida cotidiana para reparar sus motocicletas. Vamos a hablar técnicamente, pero también vamos a dar ejemplos, muy bien. Entonces, pues nada, espero mis amigos les vaya a gustar esta serie de videos. Ahorita no les voy a como 15 a enseñar nada, no es una clase, es la introducción, pero les quiero mostrar algo que me acaba de llegar. Esto, mis amigos, son piezas totalmente nuevas. De esto estaba hablando. Cuando yo decía que me faltaban recursos, era porque me faltaba comprar piezas nuevas. Este es un cilindro 150 de un motor estándar, le puede quedar a lo mejor una Vento, una Itálica, a motocicletas pequeñas. Es un kit, obviamente viene con más cosas. Tenemos el pistón, quiero que ustedes vean, o sea, la calidad del material, es un producto totalmente nuevo. Tenemos los componentes, tenemos empaques y tenemos anillos. ¿Qué vamos a ver? ¿Qué les quiero mostrar en los videos? Imagínense ustedes, mis amigos, van a cambiar el pistón de su motocicleta. Dices, bueno, lo quiero cambiar, pero no sé cómo quitarle, no sé, los anillos del pistón, no sé cómo quitar el pistón, no sé cómo quitar los seguros. No se preocupen, porque en mis videos yo les voy a mostrar, amigos, cómo retirar el pistón, cómo armar, cómo desarmar. Les voy a mostrar todo para que ustedes no tengan la necesidad de batallar por nada.
Mis amigos, pues con esto me despido. Espero les gusten los videos, espero me apoyen. Este es el primer video para hacer la introducción. El día de mañana vamos a comenzar realmente con las lecciones. Vamos a comenzar a hacerle explicaciones mediante una pizarra que voy a tener aquí, un pizarrón, videos, por ejemplo, si les estoy hablando de un motor estándar y les estoy hablando específicamente de la combustión, van a tener imágenes en 3D sobre la combustión para que ustedes tengan una idea más clara de qué va a tratar todo esto. Otra cosa, ya tengo muchísimas piezas, muchísimas partes de motocicletas para hacerles las explicaciones. Déjenme darles una idea. Para que se den una idea, este es un cigüeñal de una motocicleta que usa cadena de distribución. Ahí ustedes pueden ver los dientitos donde va sujeta la cadena. Muy bien, les voy a mostrar otro. Este otro, mis amigos, es un cigüeñal de una motocicleta que no usa cadena de distribución. Hacen la misma función, pero tienen componentes distintos, componentes diferentes. Y eso es todo lo que yo les voy a explicar a ustedes. Ahora, vamos con otro cigüeñal. Este, mis amigos, es un cigüeñal de una motocicleta deportiva. Es un cigüeñal de una motocicleta 1000 centímetros cúbicos. Es algo totalmente diferente, algo totalmente nuevo. La biela, todos los componentes que este cigüeñal trae están increíbles. Para que se den una idea de cuánto me costó esta pieza tiene un valor aproximado de 14,000 pesos mexicanos. Usada, muy bien. Nueva de estar entre los 21,000 pesos. Entonces, ya me cansé. ¿A qué me refiero con que me faltaban recursos? Me faltaba dinero, amigos, para comprar todas las piezas, todo el material necesario para poderles dar a ustedes unas explicaciones increíbles, unas explicaciones que no se les olviden y que este curso sea el primero y el último que tengan la necesidad de ver, porque les aseguro que una vez que ustedes cuando terminen de ver esto van a salir totalmente capacitados, entrenados para echarle ganas a la vida, a sus motocicletas y no fallar en nada. Amigos, pues con esto me despido, un gusto saludarlos, espero les gusten mis videos. No olviden suscribirse a mi canal, dejar un comentario, su opinión de este nuevo curso y preguntas, dudas que tengan, porque yo me voy a basar en mis videos con sus preguntas. Si la gente tiene duda en algo, hay que responderle sus preguntas para que no se queden con dudas. Nos vemos en el siguiente video. Hasta luego.